Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wa la quwata illa billah. Kita sedang tersambung, ini video call dengan Ibu Sri yang ada di Hong Kong ini katanya. Di Hong Kong ya Bu? Ya, ini akan meruqyahkan anak beliau, anak perempuan, Mbak Atun. Ini keluhannya katanya sering masuk angin, batuk-batuk dan kadang nafasnya sesak. Nanti cek juga cucunya ada 2. Dan juga mantunya atau suaminya Mbak Atun. Kemudian anak kedua ini juga perempuan, Mbak Yuni, dan juga cucunya. Kemudian nanti suaminya juga dan rumahnya. Nanti kita cek. Terus kemudian berikutnya itu Mbak Yunya sama suaminya. Nanti kita lihat. Ya sudah. Baik. Kita cek langsung ya Bu. Ya baik, kita cek langsung keluarga beliau. Kita ruqyah dari anak pertama beliau, yaitu Mbak Atun. Bismillah. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna waliyallahu alladzi nazzala al-kitab wa huwa yatawalla as-salihin. Aynama takunu ya'ti bikumullahu jami'an. Allaha 'ala kulli syai'in qadir. Awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayy. Afala yu'minun. Syarat kamu asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ayo minta suatu ke Allah. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Sudah? Kasih apa sama Allah? Baik, Allahu ya'lamuhum, Allahu ya'lamuhum, Allahu ya'lamuhum. Itu di Mbak Atun itu ada berapa jin di tubuh beliau? Hah? Ada 7? Ayo suruh keluar semuanya. Ada sarang jin enggak? Ayo cepat suruh keluar semua. Dan jin yang keluar masuk di Mbak Atun, kemudian di suaminya juga, dan juga anaknya 2. Ya, ada jin semua? Dan rumahnya juga yang keluar masuk. Ayo semuanya ajak sini. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an. Allah ala kulli syai'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an. Allah ala kulli syai'in qadir. Sarang-sarang jin di tubuh Mbak Atunnya dan suaminya dan 2 anaknya dan juga rumahnya dihancurin semuanya. Sarang-sarang jinnya. Fa'atallahu bunyanahum minal qaidi fakharra alaihim saqfu min fawqihim wa atahumul adabu min haitsu la yash'urun. Fa'atallahu bunyanahum minal qaidi fakharra alaihim saqfu min fawqihim wa atahumul adabu min haitsu la yash'urun. Fa'atallahu bunyanahum minal qaidi fakharra alaihim saqfu min fawqihim wa atahumul adabu min haitsu la yash'urun. Fa'atallahu bunyanahum minal qaidi fakharra alaihim saqfu min fawqihim wa atahumul adabu min haitsu la yash'urun. Rumah depan atau rumah bagian depan, belakang, samping kanan, samping kiri, kalau ada semuanya masuk. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an. Allah ala kulli syai'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an. Allah ala kulli syai'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an. Allah ala kulli syai'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an. Allah ala kulli syai'in qadir. Salah satu dari kalian ada yang berupa ular? Ada. Hah? Ada. Siapa yang sering keluar masuk di situ? Ada berapa ekor? Ada 5 itu. Ada 5? Ya. Oh, katanya pernah ke tempat tidur. Ngapain tuh? Nakut-nakutin atau gimana? Iya. Lari-lari aja. Hah? Cuman lari-lari aja. Oh, ada berapa jin di rumah itu? Di rumahnya Mbak Atun tuh? Ada ratusan. Tuh, sarang jin atau kampung jin? Bukan. Memang keluar masuk banyak. Oh, asalnya dari mana? Dari lingkungan aja. Oh, dari lingkungan aja. Wah, oke. Ada berapa total nih? Ini nih ratusan ini. Ratusan? Oh, banyak juga ya. Oke, ya sudah. Ajari mereka syahadat. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ayo minta suatu ke Allah. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Siapa yang nakut-nakuti di bawah mangga itu katanya? Yang kadang-kadang ada suara anak-anak bermain. Itu siapa itu? Kalau malam. Itu tuh. Hah? Emang ada anak-anak juga? Ada tadi.
Oh, ada jin anak-anak. Iya. Oke, baik. Oke, sekarang, hah? Sama nenek-nenek itu. Nenek-nenek? Iya. Nenek-nenek apa anak-anak? Sama nenek-nenek. Oh, anak-anak sama nenek-nenek. Iya. Oke, ya sudah, baik. Sekarang di anak kedua. Di anak kedua. Di anak kedua, lalu ke suaminya, lalu cucunya ada 2 juga. Yaitu Febian dan Amira. Di anak kedua ini Mbak Yuni namanya. Ada jin di sana? Ya baik, yang keluar masuk di tubuh dan juga rumahnya sini semua. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an Allah ala kulli syai'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an Allah ala kulli syai'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an Allah ala kulli syai'in qadir. Awalam yara alladziina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayy afala yu'minun. Kalau ada sarang-sarang jin di tubuh Mbak Yuni dan suaminya dan juga kedua anaknya dan rumahnya dihancurin semua. Halaka anni sultaniyah, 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 halaka anni sultaniyah. Kenapa? Dia nggak mau. Siapa yang nggak mau? Itu. Nasa bukan? Ada berapa yang nggak mau? Ada 2. Ayo cepat. Mau semua? Sudah. Baik, ada berapa total di rumahnya beliau sama di keluarganya barusan? Ini nih 50-an. 50-an? Baik. Itu katanya sering sakit bergantian tuh. Dengan anaknya yang cowok. Suaminya itu. Kenapa? Hah? Si hitam tadi. Si hitam tadi? Oh, dablek tuh si hitam. Oke, baik. Ya sudah. Di rumahnya juga sudah bersih? Oke. Katanya di rumah anak saya yang kedua ini juga sering ular masuk. Gak peduli siang atau malam. Ada ular juga? Ada itu yang tadi nggak mau. Oh, yang tadi gak mau itu ular? Oh, baik. Oke. Ya sudah. Bahkan anak saya juga sering mendengar perempuan nyanyi. Kadang-kadang nangis di tengah malam. Sebelum kanan rumah kosong, di belakang rumah juga kosong. Di sebelah kanan rumah kosong. Ada jinnya? Oh, sudah ajak semuanya. Ajak semua. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an Allah ala kulli syai'in qadir. Kenapa? Jelek-jelek atau gimana? Iya. Bismillah, bismillah. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Ayo ajak semuanya. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an Allah ala kulli syai'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an Allah ala kulli syai'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an Allah ala kulli syai'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an Allah ala kulli syai'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an Allah ala kulli syai'in qadir. Di belakang rumah katanya ada juga rumah kosong. Ada jinnya juga. Banyak itu mah tempatnya. Itu tempatnya? Iya. Bukan perkampungan tapi. Iya itu kampungnya. Kampung mereka. Oh, kampung mereka. Di situ pusatnya. Iya. Oke, baik. Ya sudah, bilangi ke kepala kampungnya. Mau dipindahin apa enggak? Mau katanya. Mau katanya? Oke, di sana ya. Tempat yang lebih bagus ya. Bismillah. Di atas sana. Bismillah. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wa basyiril ladzina amanu wa 'amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtihal anhar. Kullama ruziqu minha min thamaratir rizqa qalu hadha alladzi ruziqna min qablu wa utu bihi mutasyabiha. Walahum fiha azwajum mutahharatun wa hum fiha khalidun. Gimana? Aku gak berani manggil. Loh, kenapa nggak berani manggil? Ya sudah ke sini. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an Allah ala kulli syai'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an Allah ala kulli syai'in qadir. Ayo dijadikan indah. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Udah? Dia kuat tidak mau. Loh, katanya tadi dia mau. Aku gak mau. Katanya dia tadi mau dipindahin. Aku takut. Sudah jadi tapi kan rumahnya? Sudah, tapi aku gak mau manggil dia. Oh, nggak berani? Gak berani. Ya sudah, ya syahadat dulu ya, syahadat semuanya. Asyhadu. Asyhadu Terus. alla ilaha Ya. illallah. Hmm. Asyhadu Hmm. anna Ya. Muhammadar Rasulullah.
Ayo minta sesuatu ke Allah. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Ya, jin yang itu ya. Yang kamu maksud barusan ya. Ya sudah, kalian semua ke masjid. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an Allah ala kulli syai'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an Allah ala kulli syai'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an Allah ala kulli syai'in qadir. Kenapa tadi nggak mau? Katanya minta dibikinin rumah baru. Saya tembak kamu nanti ya. Aku sudah enak di sana. Tadi katanya minta rumah baru, kampung baru. Udah dibikinin, ternyata malah nggak mau. Gimana tuh? Hah? Enak di sana. Enak di sana apanya? Di sana banyak rezekinya itu. Mau saya hancurin di sana itu perkampungannya. Bismillah. Fa'atallahu bunyanahum minal qawaidi fa kharra 'alaihim as-saffu min fawqihim wa atahumul adabu min haitsu la yash'urun. Fa'atallahu bunyanahum minal qawaidi fa kharra 'alaihim as-saffu min fawqihim wa atahumul adabu min haitsu la yash'urun. Hancur semua? Ah, ya sudah hancur. Ayo semuanya suruh sini anak buahnya. Ada berapa? Rakyatmu semua ada berapa? Banyak. Ayo enggak apa-apa cepat. Udah? Ya sudah, baik. Udah bersih semua itu? Sarang-sarang jinnya? Sudah ikut. Baik, yang di rumah anak kedua itu udah bersih? Sudah. Oke, baik. Oke. Terus ini, ada di namanya Bu Juyatmi ini katanya. Di Mbak Yunya. Ada jin apa enggak? Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an Allah ala kulli syai'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an Allah ala kulli syai'in qadir. Ada enggak? Ayo cepat ajak sini semua. Sarang-sarang jin dihancurin di tubuh Ibu Juyatmi. Kemudian nanti di suaminya. Ajak semua jin keluar masuk di sana. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an Allah ala kulli syai'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an Allah ala kulli syai'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an Allah ala kulli syai'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an Allah ala kulli syai'in qadir. Sarang-sarang jin di tubuh beliau berdua, di tubuh Mbak Yunya, yaitu Bu Juyatmi dan Ibu Pak Marno, dihancurin semua sarang-sarang jinnya. Termasuk di rumahnya juga. Fa'atallahu bunyanahum minal qawaidi fa kharra 'alaihim as-saffu min fawqihim wa atahumul adabu min haitsu la yash'urun. Yang keluar masuk di rumah beliau, juga yang di rumah beliau. Sini semua. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an Allah ala kulli syai'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an Allah ala kulli syai'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an Allah ala kulli syai'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an Allah ala kulli syai'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an Allah ala kulli syai'in qadir. Semua udah kumpul? Total berapa? Ribuan ini. Hah? Ribuan. Oke. Ribuan? Ya. Baik, oke. Ya sudah. Ini di Mbak iparnya. Mbak iparnya dan kakak iparnya. Ada jin nggak? Katanya lumpuh 2 tahun gara-gara jatuh di depan kamar mandi habis wudhu. Mau sholat subuh. Tolong cek Ustadz. Barangkali ada jin yang berkeliaran di rumahnya. Soalnya depan rumahnya sekolahan. Belakang rumahnya sungai. Ya. Masih kulong guys, tolong. Oh ya, sudah. Baik, ada jin enggak? Ada. Ayo ajak semua sini. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an Allah ala kulli syai'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an Allah ala kulli syai'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an Allah ala kulli syai'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an Allah ala kulli syai'in qadir. Termasuk kakaknya juga, kakaknya beliau, masnya. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an Allah ala kulli syai'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an Allah ala kulli syai'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an Allah ala kulli syai'in qadir. Rumah-rumah jin di rumah beliau dihancurin.
فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم سقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم سقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم سقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. Hancur semua? Ada berapa total jadinya? 5 ribuan? 2 ribuan? Wow, banyak sekali. Ya sudah, ajari syahadat mereka. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ayo minta bekal ke Allah. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Sudah semua? Ya sudah, baik. Oke, sudah bersih itu rumahnya juga kakaknya? Oh ya, di adik ipar mbak iparnya juga begitu? Iya. Oke, ya sudah. Baik, kalian semua ke masjid ya. Ya silakan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita cek keluarga-keluarga yang sudah keluarganya Bu Sri yang sudah kita ruqyah baru saja, masih ada sisa jin apa enggak? Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'in, Allah ala kulli syai'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'in, Allah ala kulli syai'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'in, Allah ala kulli syai'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'in, Allah ala kulli syai'in qadir. Bersih? Baik, alhamdulillah. Alhamdulillah sudah bersih, Bu. Ya, Ustaz, Baik, mudah-mudahan semua keluarganya sehat walafiat, dijauhkan dari gangguan-gangguan syaitan ya. ya, Sudah. amin. Ya, monggo assalamualaikum.